Күн шәріфлеріңіз қайырлы olsun. Бүгін сентябрінің 2-сі ве Қырым işğalının 918-ci күні эфирде заман. İşğal olunған Қырымда Қырым-татар күтлеви хабер васталарына yapılған невбеттікі басқысы. Селелі полиция хадимлері қапуны сындырып, Краймен Татарс интернет сәйфесінің журналисті Эльмас Абдувелиеваның evine сұрып керділер. Лиле Буджурова өз Facebook сәйфесінде işğalcilер весиқаларны көстермейіп, ве себебіні аңлатмайып, тентюф япып башлаганлар. Краймен Татарс медениет, адет, тіл ве тамыр халқымызның тарихы ақындаки сайтыдыр. Hatırlatmaq истереді ки апрелінің бірінден итибарен işğalcilер Қырым-татар күтлеви хабер васталарының медиа холдинг АТР Яниляле Мейдан радиосы ве АТР телеканалыны қапатқан ділер. Бойлы әрекетіні Америка қошма девлетлері Авропа Шурасы, ОБСЕ, Amnesty International такбих етіп ярмададаки Қырым-татарларға басқының девам етмесідір деп таныдылар. İnsanlarını дегілді тіреклеріні отыртмалы. Бойле шиар алтында Киевде Илми Умеровге бағышланған дестек акциясы кечті. Русия Федерациясының елчілігі янында терек сачылды. О Украина ватандашлары 30-дан зиеді саяси мабюсны hatırlatmaq керек. Олар махкеме қарарыны беклемекте яда Аписханеде яда Русия территориясында жазаланған алдалар. Тешкелетчілер демачылығының сусмай жағында емін. Ми розуміємо, що на Ільмі Умерова робиться шалений тиск, і саме завдяки міжнародним нашим партнерам і у цьому галасу, який відбувається навколо імені Ільмі Умерова, його не чіпають, і ми сподіваємося, що його якнайшвидше випустять з психіатричної лікарні, тому що насправді так звані досліди, які робилися над ним, вони вже їх перестали робити 30 серпня, але чомусь його збираються тримати до 7 вересня, і ми виступаємо з закликом до міжнародних партнерів, до Російської Федерації, щоб вони зупинили психіатричну експертизу і випустили його з лікарні, щоб він міг спокійно проходити лікування, яке йому потрібно для здоров'я. Я пересік Росію майже десь 4000 кілометрів, і упродовж всього цього шляху я не бачив нічого. Нічого за віконцем, лише степу і жодної рослиночки. А коли вже був в Республіці Коми, до самого горизонту був лише сніг, без жодної домівочки, жодної хатиночки. І ми зрозуміли, що Російська Федерація, вона не налаштована на саджання дерев, на будування сімей, домівок, на створення якоїсь держави. Воно лише саджає людей. І ми їхали в тих Столипинах, сиділи в тих в'язницях і бачили лише степ і інших в'язнів. Тому сьогодні ми прийшли запропонувати Росії саджати саме дерева, а не людей. Рус махкемесі Бесландаки мектепінің әсерге алуының 12 yıllığında narazılıq aksiyasına keçirilgen kadınlarını içtimai işler cezası belgiledi. Aksiyanın uç iştirakçı ve yanında turganda birisine mahkeme 20 saatlıq içtimai işler cezasını belgiledi. Daha ikisine 20.000 ruble cezası tayinledi. Kadınlarını matem tedbirleri vaxtında yakaladılar. Olar Putin, Palaç Beslana yazılı futbolkalarını kiygenler. Aksiya iştirakçilerinden 4'ü Beslan mektebindeki ucum vaxtında balalarını gayip etkenler. Я своими глазами видела, как вон оттуда залетело взрывное устройство сюда. И после этого погиб мой ребенок. Первый взрыв был. Какой закон? Какие законы вообще в России существуют? Все против народа. Все. Вот этот Путин тоже против народа, в конце концов. И вы все прекрасно это знаете. Все. 2004 senesinin faciasında 334 insan elak oldu. Ekseriyeti balalardır. Rusiyanın maxsus nasip ordusu mektepini teröristlerden temizlenmek için ucum başlaganlar. O vaxtında eserlikte 1200 insan var idi. Çoxusu patlama ve ucumның atışma sebebinden elak olgan. Iki ayağından marum olgan sakat tamamen sağlam ve protezlerge muhtaç degil. Tibbi komissiya keçken sene Ahmedjitteki pensionerge boyle karar tayinledi. Ukraina olgan vaqında bir gruppa sakatı yanı protezlerini sene elde etip kelgen. Emek veteranı Vladimir Lomanovskiy fikrince işgalciler kelgen zamanında içtimai hizmetler onun hakkında unutkanlar.
Я не могу ходить. Они такому человеку без двух ног. Вот я могу сейчас снять протезы, что обоих ног нет. Это издеваются надо мной, понимаете, что получается? Они мне прогулочную коляску, которую детей вот так везут, матери катают. Они деду дают, нам давали раньше Украину. Вот написано, и машина положена, и все. Гурджунистанның Мили Сухишвили балеты Қырымдаки гастроллерден вазгечті. Коллективның Facebook сәйфесінде Украинадаки вақиялар себебінден Гурджунистан Мили Сухишвили балеты Русия тарафындан ишғал етілген регионлары ве атта Русиядаки гастроллеріні ред ете деп язығанлар. Бақчысарайның 5-ші мектебінде рекорд. Оқу йұрту тарихының ilk defa 1-ші сыныфқа 87 бала кірді. Мектептеки оқу рус ве қырым-татар тіллерінде кечмекте. Шымдылік бұ ерде 584 талебе оқымақта. Сентябрінің 1-де башыланған танталы байрамға чоғысы милли тимсаллері олған урбаларда келгенлер. Для нас это новое событие, и так как ребенок, и мы волновались, также очень рады этому, готовились, собрались, пришли. Бұ есе соңки хаберімізді, атайрали олыңыз, көрішмек үзре.